Sila qanoq ippa? Juullileqaaq. Hej. Illit qanoq ateqarpit? Angutitsiaq. Angutitsiaq, qassinik ukioqarpit? Ataaseq. Naa. Sisamat. Angutitsiaq ullumi decembarip 13-iat ammartai ammarniaruk, ila. Naa. Ai, takulara. Pissanganaq sumi imaqarnersoq, ila. Illit juullimi kissaateqarpit? Suna? Pinnguaq. Uilinnis. Soorlu suna pinnguaq? Biili. Biili suna? Nutaaq. Biili nutaaq. Aamma suna kissaatigisagaluarpit? Juullileq. Qilanaarpoq. Sunaana imaq? Takuteriaruk. Naa, sunaana? Umiatsiaq nissiarartalik, ila. Kusanaq. Ullorissat qamasuut aqqutaatorlugu Santa Lucia, Santa Lucia. Ullorissat qamasuut aqqutaatorlugu Santa Lucia, Santa Lucia. Uummatinnut pissigut pinnginnaavigaluta. Ullorissat qamasuut aqqutaatorlugu Santa Lucia, Santa Lucia. Kan du huske, da vi mødtes? Det er mange år tilbage. Det var dengang, jeg var ganske ung, kun lige fyldt 70. Vi var med til Harald Blåtands bryllup. Åh ja, det var dage. Jeg kan huske, du gned løg ind i pastor Blichers kravetøj. Så han græd, som han var pisket, og gik i stå i femte vers. Kan du så huske, vi kom sovs i alle hullerne i osten? Og dengang vi hældte snosspyt i dejens dyre øl. Og dengang, da vi kom pandekager ned i æblemosten. Og vi hængte paradis op på ryggen af den store gris. Og bandt kohorn på smedens hest, så smedens kone fik et føl. Hvad så med dengang vi smed guldregn ned i håret på Louise? Pitsavinnik ivigarsuateqanngilasi 60-ikuummat oqorsaatissaannik. Ivigarsuit. Pitsaanerusunik peqarpunga, Ivikkap qaammatip imissinnerani Masarsuullu putsernerani katersaat ilaquttip qatigaani panersikkat, taakkua oqorsaatigigukkit isigaalinngisaannassaatit. Tupinnaraluttuaq paasilluarsinnaagamma. Qangatut borgmesterikkunni juullisiorsinnaajumalluta siunnersuuteqarpit pitsammik? Borgmesteri taanna paasisinnaagakku. Akimannga ilaattut pingaarutilittut pissusilersoqigami, nukappiaragallarami inequnaruttorluni eqqaamaviuk? Ila, ila eqqaamaviuk. Mads assigerluinnarpaa. Ullumiuna Madsi skoliortumukartussaq. Ataatami kimpaa aallugit. Naammaginianngikkaalu. Torrallaavutit anaanannguaq. Pikkorissiartuinnavipputit. Tarlortaqaariaruk. Taava qarlortas. Akki. Aa, qinnguartaanuna. Parlaatta. Sivertsen, pisiniartoqarputit. Aa, hallo, Madame Spalberg. Naa, taanna allagartannguaq. Arraa, aanamaasi. Nissiaqqami takoqqippit? Kamippatit skoliortumut aasimavatit? Uanga pigeqqajanngilaq, angivallaarujussuaqaaq, ataatamikua. Eqqanaaluttuaq. Borgmesteri taama ittunik kamippaqartarpat? Imaallaammiaas ataatami qanoq ittukassaava? Pitsaviunngilaq, oqaatigaa umiarsuarput teriartalerluni kivisimasoq. Aammagooq. Terissa angutillu. Ajoraluassusia. Håbet umiarsuatsialaagaluarpoq. Iluttaaffigisimavaa. Usi qasilitsunik usilluta angalanitsinnik oqaluttuutereerpagit. Tassami oqaluttuutereerpagit. Ilami igasunnguakkuluk niusaalu qisu taanna. Kingornagooq qeqertamut avinngarusimanerusumut nunnikkamik suppiliaraat. Ilumoorpit? Ilumuippunga. Taamaanngippat Maasimik taagussagaluarparma. Kisianni Maasi, Håbetsup umiusimanerani oqalunneq ilumuunngilaq. Qanoq? Tusatsiakkat amerlasaqigamik. Ajornerillunngooq upperineqartarlutik. Kisianni tusarpara kivisoq qallunaat umiarsuarinngilluinnaraat. Taannagooq tyskit umiarsuaat pujorsimallunilu. Qallunaanngooq umiarsuaraata inuttat annaallugit Hamborgiliaappai. Tusaariarillu umiarsuaq tyskit umiartortuinik annaassisoq. Susimava? Pingasunik napparutiliusimavoq indiaaqqaneerluni sukkunik rumimillu usisoq. Ilaa isumalluarnaq. Allaanngippoq Håbetsiusimassasoq. Ataata oqaluttuukkiartortariaqarpara. Jamen, misser, hov, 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 små slag. Ataata nalunngiliuk? Aa, takuuk arraa qualassaa kamippakka aggiukkutit. Ataata ilumuunngilluinnarpoq. Qanoq oqaluppit? Apuussimalutit kamippallu nassaaritit takusinnaavara. Kisiannimi taakkuunngillanngooq. Uanga kamippaginngilakka, takusinnaavara kamippagikka. Kisiannimi. Saamerliinuku marluk. Isikkamut ataatsimoortut Maasiaa. Iluamiilaarniarit. Uuma nukappiarujussuanngorputit, talerpallinngortillugu paarlakkiartorniakkit, Naamik aappaanna, uku atugaluarikka avinnavissaanga. Ataata tusaalaariarit, umiarsuaq taanna. Aa, suna umiarsuaq? Taanna kivisimasoq. Tassaavoq umiarsuatsialaga Hobbit. Massakkut paaseriinnarsinnaavat, ataatat piitsukulunngorpoq. Naamik kivisimanngilluinnarpoq. Isumagamimi? Umiarsuaruni allarluinnaq. Aasi. Paasinartumik oqaloriarat pujorsiortinnarputit. Aap, pujorsimagami kivippunngooq, taava qallunaat umiarsuaatserissat inuttallu tamaasa annaassinnarlugu håndboldiapaa oqaatigaa Hobbit. Kina taama oqarami? Angut pisiniarfimmiittoq. Anillutit aapallariaruk. Aapallanniaruk. Kisianni ataata tassa. Louise! Louise! Louise, tusarsiassaq kingulleq tusassavat. Aamma naleqqutinngilaq. Sunngila? Angivallaaqaaq. Skoorsuasussaq Hobbit pingaarnerujussuuvoq. Suna neriuut? Umiarsuarput Louise kivisimanngilaq. Eqqumiirujussuaqaaq. Suna eqqumiikkami? Tamarmik angivallaalersimapput. Imaluunniit ippassaq isikkakka minnerusimapput. Louise isikkat Skuullu kamippaallu imminerniakkit Louise umiarsuatsialaga Hobbit eqqartorpara. Eqqartortuaannarpammi. Sunamigooq? Hamborgimut tikissimavoq. Nilliisariaqanngilatit. Hamborgimut arraajunngissusia taava kivisimanngivippoq. Aap, kivisimanngivippoq. Annassimavoq, annappugut, qatsortaarparput, Karoline aggeqqoriaruk. Taaginnaraanni qangali isereeraqaaq. Isigaalerlungalu. Karolinannguaq alersaannaavutit. Illu maanna ajugassaajunnaarsimavoq. Suut tamarmik angakkuagaasutut ilipput. Takoriarsi Skuukka ippassaq naammagisakka. Ippassaq naammagisakka. Naammajunnaarpakka tassanngaannaq. Mikigilersimavakka. Aamma illit. Skuulli kamippaallu isikkallu. Paarlaassinnaarsinnaannginnassi. Paarlaarluta. Aa, Skuuni paarlaattoqarpanngilaq. Aa, aalaniariaritsi. Nuunnatissaagut. Aa, usimaasip kamippakka tunikiartussavai. Qanoq pisoqarsoraasiuk. Kamippaat saamerliinnarsiuk tigusimagamigit. Hobbit annappoq taava juullimi nuunnatissaagut. Angeqatigiilersimavoq. Uanga aamma naammagilersimavakka. Naammagilersimavakka. Oqaatigaa, oqaatigaa, ataatannguaq, oqartusaaviuk? Itersarnanga, qaqorteqqasoq immiarlu, tungusunnitsoq kanelillu, sukkullu, sinnattorileruttorikka. Sinnattoqqiinnarit, punnilukorujussuarlugit, maani piviusunngornissaa ilimanarsivoq. Aamma sinnattorpunga borgmesteri oqartoq, Hobbit annappoq. Taava juullimut nuunnatissaagut. Tassami aamma taamaattoq oqarpoq. Qanoq oqarami? Juullimi nuannassinnaanngortugut. Qaqorteqqasoq puulukkullu isigaat. Oqaqqilaarit. Hobbit annappoq taava juullimi nuannatissaagut. Taava sinnattorsimanngilanga. Aap, tuniniaasartup tusareersimagamiuk Hobbit Hamborgimut tikissimasoq Tysklandimut. Sumi? Tysklandimut. Taava suli umiarsuulivissinngilaq. Aa, kisianni juullimi nuannannissaq oqaatigaa. Ajunnginnerusumik nutaarsiassaqalerpat itersariga. Upperinngivippara. Massakkumi juulliaqqamut pisorpassuusinnaapput. Nuannaartoq takullugu nuannaraluaannarpoq qungujunninni tulluarivaa. Aa, Louise. Karoline, Mads-eeraq. Lille Mads. Hvor er den mand, der fortalte om håbet? Aquttoq Kristen. Tuniniaasartoq Kristen. Tuniniaasartoq. Aa, arnat uku borgmesterillu aggerninni isumakkeerfigilinnga. Mads-eerarliuna oqarami borgmesterip ilumoorluni tamanna kissaatigigaa. Taava taamaliunngitsoorusunnginnama. Aap, nutaarsiassat nuannersut pillugit qutsavigaatsigit, piffissaanermut taaleramik eksercisisavat. Qujanarpunga ikinngutitoqqat akornanni aningaasat aporfiusariaqanngillat. Tassaana ilusukkallaratta borgmesterillu Hobbitimi angalaqatigiikkatta tassalu inussiaqarfiup. Tassa qujanaq, oqaluttuatoqqat tamakku soqutiginaqarunnaarput, ajoraluartumik anisariaqalerpunga massakkut. Taavami uanga aamma ingerlasariaqarpunga. Inussiaateqarfiusi sineriaani susoqarami. Susoqanngilaq. En, to, tre. Os nisser tror jo ikke på, og derfor kan vi te os. Og lave, hvad man ikke må, for folk kan ikke se os. Vi vender alting op og ned. Hvis folk de går og vrisser. Vi driller dem. Vi driller dem. Vi driller dem, der tror, de ved. Der ikke findes nisser. En, to, tre. Og hvis I ikke vil som vi. Med julegrød og kage. Så kan I tro. Ja, så kan I tro. Ja, så kan I tro, at vi skal give jer mange svære dage.